Guys, agotlawo musuk palon khlainai kubunyo tongo ang ani mokol bai bo nukha hingke norok bo naidi guys iko norok bo nuguino tongna. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hingke norok no haino hai tekaisa video kotalo lam sogo hingke guys tinini video hingke norok bai naidi ani kologo tamrok tong norok no jotono video ni bisingo phonok bai nai hingke naiano hnei no khayo guys norok tinini o vlog video no puilan simi bai thak jora. So guys, finally ang tabuk ani jagao phai sokpaika ani samong khlaima jagao hingke so hasingo tung tabuk oro joma khlainai baire ni bisingo dajaknai ta hingke norok naidita guys logi ready tini video no pulen simi paithak jora. So friends, tinini samong hingke phataro hasing sokpaijak ek gari hingke abono jeng phatani o bisingo jotono dabainai jeng kwnoi danai kwnoi khoroknoi no jeng tini o samong khlainai ta. So friends, finally tabuk hingke ang haisa dabanya naikha hingke tabuk ang khoroksa borok no nukha okrano boyes ganang yakung hamjaya bo tabuk yango himui thanai bwskango. Haha guys, oba hingke doi sabo samung khlaiman ang bai sabo challenge riman blanya ang doi samung khlaimano hingke norok ang basa khlaijaman maya norok bai kaisa challenge khaina musungo guys sabo khaina musung khaya comment ni dikja. Okay friends, belaino lengkha abon bagai kisa res khaina kha hingke ko takisa tongkota abo pairi na nango hingke takisan bagai pairi no Okay friends, finally tolani hajinsa pai tabu hingke sakao o grill no thepanan bagai phaika du talawo. Finally guys, grill o jagao no thepajaknai norok no phunukmani obo hingke ta guys third floor ni bagai grill thepajaknai. Obo hingke guys third floor tabuk thasingo norok no phunukmani grill o jaga hingke obo thepajaknai. Thank you guys tamni hingke norok asukjora video naimani bagui norok no belai no hambai hingke norok obo haikeno logiri tongdia no hingke tekaisa video o malai nai guys.